Assalamualaikum sahabat-sahabat semuanya. Selamat datang ke channel YouTube Hatta, dan ini merupakan video pertama yang diterbitkan di channel ini. Walaupun bukan tipikal video yang biasa kamu lihat, tapi video ini macam ada sedikit gambar ataupun tulisan yang terpampang dan akan membincangkan topik bahasan yang kita akan bahaskan, serta ada suara saya yang mengisi di belakang. Dan ya, saya berharap kamu semua suka apa yang saya sampaikan, dan saya merasakan ini perkara yang gampang ataupun mudah untuk saya lakukan kerana saya sendiri ada hal yang harus dikerjakan. Andai kata saya membuat konten yang memerlukan banyak effort, takut video yang diterbitkan tidak konsisten. Sedangkan saya ingin membuat konten yang mana kamu semua boleh layan setiap minggu tentunya. Dan mungkin dalam perancangan konten ini saya cuba untuk terbitkan setiap minggu, sama ada sebelum tidur ataupun di pagi hari, yang mana harap dengan ada konten seperti ini kita dibagi ilmu ataupun manfaat dan bantu kita untuk lebih menyayangi diri serta membuatkan kita lebih percaya diri. Jadi kalau nak subscribe sangat dialu-alukan dan mungkin di antara kamu ada topik ataupun perbahasan yang nak dibahaskan, boleh tinggalkan di ruangan komen, dan InsyaAllah saya cuba untuk jadi perantara untuk topik yang kamu ingin saya bahaskan. Jadi topik perbahasan pertama untuk episod video podcast kita yang pertama ini, saya terpanggil untuk cuba membahaskan topik ini yang mana saya merasakan kita semua pasti pernah melalui situasi ini, termasuk saya sendiri, dan ada di antara kita yang akan memperjuangkan sehabisnya untuk mendapatkan perhatian ataupun cinta dari orang yang kita harap cintanya terbalas. Tetapi ia malah terjadi sebaliknya dan tidak terjadi seperti apa yang kita ekspektasikan ataupun apa yang kita harapkan. Dan pada akhirnya kita terpaku, dan yang mana kita ingin ia berlangsung ke zona seterusnya, tapi malah tersepit di zona yang kita gelar sebagai zona pertemanan atau lebih dikenali sebagai friend zone. Saya yakin semua yang mendengar ini familiar dengan perkataan zona pertemanan ataupun friend zone, dan saya berharap kamu semua tak terjebak dalam situasi ini, dan ya, mudah-mudahan taklah. Tapi bagi yang tengah dalam situasi ini ataupun zona ini, saya faham perasaannya macam mana, dan ya, saya juga pernah merelakan untuk pasrah, dibiarkan, dan akhirnya saya memutuskan untuk melangkah pergi. Saya tahu kita tak dapat nak sembunyikan perasaan sedih, kecewa untuk orang yang selama ini kita perjuangkan, tetapi ia dipandang enteng. Mungkin ada yang tak tahu konsep friend zone ni macam mana, dan dari pemahaman saya lah mengenai konsep friend zone ni adalah ia macam satu perasaan suka dekat seseorang ataupun perasaan suka yang berlebihan ataupun perasaan ingin lebih daripada teman, tapi tidak mendapat tempat di hati orang yang kamu suka, lantas mereka mula menjauh ataupun menghindar dari kamu. Nah, ini situasi friendzone di mana perasaan yang kamu simpan tiba-tiba kamu ungkapkan, tapi pada akhirnya ditolak dengan cara yang halus, macam dia dah mula untuk menjauh daripada kamu, ataupun dia tiba-tiba kamu mendekat dengan dia sepertinya sibuk melakukan sesuatu. Sakit sih sebenarnya, tapi ya pasrahkan aja lah. Pernah tak kamu terfikir kenapa kita tersekat di zona ini dan tak dapat keluar ataupun
pergi ke peringkat seterusnya walaupun kamu dah tunjuk yang kamu ada untuk dia dan kamu dah tunjukkan pelbagai pengorbanan untuk dia. Mungkin bagi saya lah, ini sekadar pendapat cara pendekatan kamu untuk dia memahami bahawa kamu mahukan lebih sekadar teman ternyata salah. Mungkin cara pendekatan kita terlalu mainstream, tapi pada akhirnya dia tersalah untuk mentafsir, tersalah untuk memahami dan tidak terjadi seperti yang kita ekspektasikan ataupun seperti yang kamu harapkan. Mainstream yang maksud saya ni adalah macam cara pendekatan kita yang kita selalu fikir bahawa bila mana kita selalu ada untuk dia, maka dia akan faham dan menganggap kita adalah yang terbaik untuk dia. Lebih kurang macam itulah. Situasi friendzone ini akan lebih kekok ataupun awkward apabila kamu timbul perasaan suka dalam hubungan persahabatan. Mungkin dalam hubungan persahabatan antara kawan baik, antara kamu dengan kawan baik lelaki ataupun perempuan kamu, yang mana kawan baik kamu tu cuma lihat kamu sebagai seorang rakan, tak lebih, padahal pengorbanan kamu yang kamu tunjuk untuk dia cukup, tetapi tidak mencapai ekspektasi yang diharapkan. Kalau disimpulkan secara keseluruhan, friendzone ini merupakan satu hal yang boleh kita katakan menyakitkan sebab ia dipenuhi dengan perasaan rasa sakit hati, rasa kecewa ataupun penyesalan kerana telah membuatkan orang yang kita sayang sebelumnya menjauh dari hidup kita sendiri. Jadi saranan saya bagi yang sudah terlanjur di zona ini, mungkin sudah tiba masanya untuk kamu belajar melepaskan. Sebab kadang pengorbanan yang kita beri ataupun rasa sayang yang kita tunjuk atau perasaan selalu ada untuk dia cuma akan membuatkan kita sendiri lelah, ingat, dan pada akhirnya kamu lebih sakit ketika dia lebih memilih untuk bersama dengan orang lain selain daripada kamu yang selalu ada untuk dia. Mungkin kita boleh cuba cara ataupun kita boleh cuba untuk ubah persepsi kita dalam fasa perkenalan ataupun pendekatan, yang mana kita selalu berfikir bahawa selalu ada untuk dia akan cukup untuk dia suka dengan kita. Tapi untuk kali ini kita belajar untuk cuba ada ataupun cuba kejap ada kejap hilang, ataupun buat sikap acuh tak acuh untuk seketika. Mungkin bagi kamu terdengar agak kejam, tapi mungkin dengan cara ini akan membuatkan dia merasa bertanya-tanya dengan sikap tak peduli kamu dengan dia, ataupun dia dah mula merasakan kehilangan, dan pada akhirnya dia menyadari dan berfikir bahawa kamu yang selama ini selalu ada untuk dia, selalu ada semasa dia mendapat masalah, ternyata penting di dalam hidupnya. Saya ni bukanlah nak jajah doktor cinta tapi cuma sekadar berkongsi pendapat, dan sejujurnya saya sendiri gagal dalam fasa ini, apatah lagi dalam fasa percintaan. Jadi mana tahu apa yang disampaikan mungkin bermanfaat untuk kamu dan dapat membuatkan kita lebih menghargai diri sendiri dan lebih menyayangi diri sendiri daripada sebelumnya.